Media friends no puleno hamairuo jengtini chini bar ramchandra ka ADC constituency bising khobjak chini ramdoel ADC village bising ko khobjak chini gereng nei chini amse phai sok paijak jengtini oro chini logyo tang chini baijalabari subjournal ni chini borong bonang chairman Andrew Deborma te chini white team ni arsikat white team ni president borong bonang Riton Deborma te chini kwai JDC ni chini borong bonang member chini borong bonang Sushil Deborma te chini orang chini joto leaders ti pramothani te chini Ramdel ADC ni chini chairman jeng tini or area of Hainai Feka chini o amsa yo jeng tini o mangke lama senam tomani ang tini chini o parani o amsa ni lukurun ang kogrijak tomani thanai jore visit khaipuru borok lama sal kolma romwi o lama no borok sai tomani khlaine musumani borok ni kaise imang tongmani ngai norong ni chini joto lukuni phani ashibad bai taklai chini MDC phan maman bisingti o lama no ang MDC phan bisingti borok no ri mama bai ang belekena saksak bo man bukha belekena tongthoka te chini lukurong no angasa hamai maribo borok tini palke logiri tongman bagai chini bobagan ashibad bai chini bobagan naikol phangwa jeng taklai je jeng ADC habang hoite MDC phan maman bisingti jeng tini ojago snamangka abon bagai jeng tini chini amsan joto lukun jeng bobagan khulombo bobagan paifle hambaribo te buskang jarabo jeng omagen thanjak lai jeng bobagan logyo tongoi jeng amsani je problem no chikon problem ni bisingti kotor problem jarate jeng teibo solve khain bagai jeng chaitok nai te omagen buskang jarabo jeng samung tangai thane sir MDC fan bai ke almost lama simna samjak tek MDC fan bai taklain biswa jeng lama or rogo te kubuni jaga jeng already jeng chengna thangai tongo te omon karibo open set rok jeng ri tongo bazar rogo ane bongsinam hatiro rika tabo buskang jaro ampra bazaro jeng tini open set ja abon inauguration khaine omagen jeng takal khlai tongo te chini yod rong bagai ba jeng buskang jeng jersey rok rina bagai jeng already jeng process choli tongo te buskang jaro ba jeng omagen kami kama amse lama nangkuk tongmani jaga ba jeng kebang srime afono je limited fani bisingo pano jeng lukorong naikoli tongo omagen chini joto leaders ba saktar tongo aun bagai ang chini leaders rom khoroksa ka chini or phaiman ja khane joto leaders te amchen joto leaders rom amchen joto lukongno ang hambai dio nangka pal tongmani bisinti jeng asuk sal kolongma je lama sname tongmano jeng khlainani jeng omoni possible ngka hambai 50 বছর নহিন মান কথা আচ্ছা আচ্ছা নং লোকরাম সাদপরা গাইনি ni sini mung kai আন বুমুংকে রমেন্দ্র দেব acha angka mo lama tabuk kai bop te khai mo lama tabuk khlaijak kha লো মো লামা থাংনাই ko sipem amalobo mo khlaijagya congress amalobo khlaijagya angke jeng wan suka taklai chini bubagrano ko te phan bai jeng chini sarfel no jeng koikha jengno kaisa lama sanam de nei angke koimani satte te jengno lama kaisa sanam deka nong oro busuk family rok no lama ti hinnai oro tongo sat family matan tongo angkai norok omo lama no manai norok busuk joroti nong khawa tong thujak o lama manai jeng khas belai sarangka tamke jeng asuk sorok kinar tei lama tongise jeng o sakau kai kai phainani lama phano kurui angke musuk hi phaimani musuk thangmani atei lama baise jeng kasao thang ongoi ma tongo tei rogi rong hangkai aptike mang tlangoi romwi tlang ma thang ta direct gari ro khamaya tab khai osu para jora gari phaiman ka abon bage belai sar no bahamai marwo bani sathe sum lama no man bagai